Halo teman-teman semua. Kalian pasti nggak akan percaya dengan apa yang bakal aku tunjukin hari ini. Jadi, aku baru aja nemuin mainan yang bikin anjing kesayanganku jadi komedian dadakan. Coba deh lihat si Bade ini. Yang bikin tambah lucu, dia mulai loncat-loncat sambil geleng-geleng kepala, kayak lagi nonton stand-up komedi. Awalnya, dia cuma bengong waktu aku kasih mainan yang bunyinya aneh banget. Tapi detik berikutnya, dia mulai ketawa sendiri. Sumpah, ekspresinya bikin gemes banget. Subscribe juga biar nggak ketinggalan kelucuan-kelucuan dia yang lain. Sampai ketemu di video berikutnya. Mainannya bunyi squeak-squeak gitu. Dan si Buddy langsung bereaksi dengan suara tawa yang unik. Yang paling seru tuh pas dia mulai ngajak main sama bayangan dia sendiri di kaca. Asli deh, Angie ini bisa bikin mood kita langsung naik. Kalau kalian suka sama tingkah lucunya Buddy, jangan lupa like videonya ya.